adalah azab terbesar di dunia yang neubri lé Allah Taala kepada manusia adalah dosa yang tak pernah tertaubatkan. Nyang teuh azab nyang geubri lé Allah Taala, azab nyang rayeuk. Dengan azab itu akan membawa kita kepada azab yang lebih besar. Setelah kematiannya, bahkan sampai dengan hari kiamat, na'udzubillah, sangat ditakuti terhadap kejadian yang pernah dijalani di dunia ini. Dosa apa? Kesalahan yang tak pernah datang kesadaran. Ureuëng nyang kekal dengan dosa, dari baroe jih hana geuseumayang hingga dengan uroe nyoe ka lagée nyoe keujadian, gobnyan gohlom geuseumbahyang, maka itu adalah azab yang sedang Allah Taala berikan kepada si hamba yang memang jih ka geubiarkan lé Allah dalam salah yang selama-lamanya. Nyan ka adeueb. Na ureuëng hana geuseumayang, hana geukada-kada, nyan adeueb. Na ureuëng geubuka aurat, sampai ngon tuha hana sadar, nyan adeueb. Adeueb peue? Azab dari Allah. Allah mencabut kekuatan imannya, Allah mencabut kekuatan Islam padanya, sehingga orang itu dengan sangat leluasa, bahkan bahagia dengan dosa-dosa. Nyan dosa dan nyan adeueb. Man uroe nyoe ka geupeulahé beureukat, peugah hana geupeulahé beureukat. Nyan ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, nyang ka jeuet tajak beu, ngat tatu'oh, jak meurunoe. Bék tadeungoe ata hana meuné. Bék tajak baca ata hana meusoe tuléh. Peugah lé Rasulullah, "Jikalau tidak karena ada orang tua syaikhun raqi', kalau tidak ada orang tua yang ruku, artinya yang masih sujud, mengabdi, menyembah Allah." Ureuëng ka tuha-tuha dalam dunia nyoe nyang tangieng lé geutanyoe, nek-nek tanyoe nyang jak beuet uroe Minggu, ngon tungkat neubeudôh neujak beuet. Kalau seandainya orang seperti itu sudah tidak ada lagi di dunia ini, sudah tidak ada. Artinya ureuëng nyang jeuet dalam ibadat, padahai gobnyan usia ka lanjut. Teungoh malam ureuëng nyan geubeudôh, geumumat bak pintoe, iék lé darah geumumang, geuadak mumang, geumumat, geuseuk-seuk di ateueh aleue, geumeutungkat, bék rubah ateueh tanoh, geujak bak kulah, geujak bak mon, geujak tueng ie seumayang, poh-poh 3 malam, geujak tueng ie seumayang, poh 12 malam. Apa tujuannya? Dia ingin mempersembahkan usia tuanya, detik-detik terakhir di saat gobnyan berada dalam dunia, untuk memanggil nama Allah. Na ureuëng tuha-tuha nyang jeuet ibadat. Na meukeun kareuna na ureuëng tuha nyan. Nyang keudua, sibyan, aneuk miet, ya Allah. Aneuk miet nyang mantong piep susu. Reutak-reutak, si adik, si Jauhara, ataupun masih ada bayi-bayi yang lain yang mereka masih sangat lemah, yang masih digendong oleh ibundanya. Jak beurangkaho mantong geutingku-tingku. Jih hana jiteupeue sapeue lom. Nyang jih teupeue hanya piep ie susu mak. Dia anak-anak makhluk yang tak bersalah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, kalau seandainya tidak ada binatang, dawab, binatang nyang meulata-lata, hana lé leumo, hana lé kaméng, hana lé manok, hana lé binatang-binatang nyang tinggai dalam dunia nyoe, nyang óh watèe uroe jih jimeurot, hana lé tumbuh-tumbuhan nyang timoh dalam dunia nyoe, maka la yasubban alaihi azab. Ka baroe jih ka geupeugah lé Allah. Na meukeun kareuna na ureuëng tuha-tuha nyan, na hamba-hamba lôn nyang ka tuha mantong diibadat. Na meukeun na makhluk lôn nyang mantong ubit, bayi-bayi nyang ban lôn peulahé nyang mantong ipiep susu bak mai. Na meukeun kareuna na binatang makhluk keucil nyang mantong jimeurot iduek dalam bumoe lôn. Ka jameun ka baroe jih, lôn peutreun azeb, lôn sampôh beuhabéh. Kapan ada orang yang melawan aturan lôn, siapa yang melawan aturanku, maka akan aku musnahkan mereka di atas muka bumi. Ka baroe jih ka geuneuk jok lé Allah. Teuma geujok bacut-bacut. Selalu saja setiap saat ada teguran-teguran dari Allah. Tetapi karena hana serentak, ureuëng hana teukeujot.